sagesse. Lecture de la prophétie du Daniel. Sois attentif. Ainsi parle le Seigneur, vous puiserez de l'eau avec joie pour source du salut, et vous direz ce jour-là, vous et le Seigneur, invoquez son nom, annoncez parmi les peuples ses exploits, rappelez que son nom est sublime. Chantez le Seigneur qui a mis la paix et merveille, annoncez-le par toute la terre. Criez de joie et d'allégresse, habitants de Sion, au milieu d'elle est exalté le Saint d'Israël. Sagesse. Moi qui me donne le bon roi, le Seigneur est ma lumière et mon salut, de qui aurais je crainte. Le Seigneur est ma lumière. Prions le Seigneur.
prions le Seigneur. Pour les voyageurs, les navigateurs, les prisonniers, les malades, les affligés, pour leur salut, prions le Seigneur. Pour que ces dons soient sanctifiés par la puissance, l'action et la présence de l'Esprit Saint, prions le Seigneur. Pour que descende sur ces eaux l'action purificatrice de la très sainte Trinité, prions le Seigneur. Pour qu'elle soit douée de la même bénédiction et vertu rédemptrice que les eaux du Jourdain, prions le Seigneur. Pour la présence du Saint-Esprit, pour que la présence du Saint-Esprit nous illumine de la lumière de connaissance et de piété, prions le Seigneur. Pour que cet eau nous procure la sanctification, la rémission des péchés, la guérison de l'âme et du corps, prions le Seigneur. Pour qu'elle devienne une eau jaillissant, éternelle vie, prions le Seigneur. Pour qu'elle soit capable de détourner toute embûche des ennemis, visibles et invisibles, prions le Seigneur. Pour ceux qui en puisent et en font provision pour sanctifier leur demeure, prions le Seigneur. Pour qu'elle purifie l'âme et le corps de tous ceux qui en puisent et en goûtent avec foi, prions le Seigneur. Pour que nous puissions être remplis de sainteté en vivant de ces eaux par l'invisible manifestation de l'Esprit Saint, prions le Seigneur. Pour que le Seigneur, notre Dieu, exauce la supplication des pécheurs que nous sommes et nous prennent en pitié, prions le Seigneur. Pour être délivrés de tout mal, de tout danger, de toute inquiétude, prions le Seigneur. Protège-nous, sauve-nous et pitié de nous et garde-nous, Dieu, pour ta grâce. Faisons mémoire de Notre-Dame, notre sainte, très pure, toute bénie, glorieuse, merveilleuse, toujours Vierge Marie, ainsi que de tous les saints, confiant en nous-mêmes les uns les autres, et toute notre vie au Christ, notre Dieu. Amen.